Masulaka mada na bula ni qase levu, bula ni Aunty Rai, bula ni veiliutaki, loma ni soqosoqo lotu. Nodratou bula na gone. Talatala Qase H, Radini Talatala Qase, Ofia, mai Igiladi. Talatala Qase Tai, Radini Talatala Qase Tiare. EM, Option Fleets, Brother Elijah, nodra lewe ni vale, Sister Asinate, nodra cauravou, Sani, matavuvale nei Rosi, Joshua, Daniel, Israel, Adasa, Samsara. Na masulaka mada na bula ni veiliutaki. Vakavinavinakataka vua na Kalou na ilumu. Bula ni lomana na Kalou. Vuku na yalomatua. Veimaroroi, na veitokomaki, na tuvatuva ka, na raivotu, na vision. Na masulaka mada na bula ni veiliutaki. Veimaroroi, na veitokomaki, na veiliutaki. Yalo Tabu ni Kalou, mataka ni siga edaidai. Qai nanuma tale tu ga, karua ni ulutaga, da na masulaka na noda Viti. Bula ni veiliutaki. Mataka ni siga nikua. Soqosoqo lotu vaKarisito. Mainline churches, lotu Wesele e Viti kei Rotuma, lotu Ekalesia, lotu Kavitu, vaka kina Pentecostal Movement, Assemblies of God, Christian Mission Fellowship, All Nations, Apostles, New Methodist Christian Fellowship. Masulaka vua na Kalou na bula ni veiliutaki. Vaka kina na vanua, yasana 14, turaga ni yasana, turaga ni tikina, turaga ni koro, mataqali, na yavusa, na tokatoka. Masulaka tale ga vaka kina veiliutaki, matanitu. Nodra bula turaga na president, nodra matavuvale. Turaga prime minister, nodra matavuvale. Nodra bula kece na ministers le 10, assistant ministers, 21 na permanent secretaries. Masulaka board of directors, chief executives. Same 33:12. Sa kalougata na matanitu sa nona Kalou ko Jiova, kei na mataqali sa digitaka o koya na nona ivotavota. Na masulaka tale ga na ikatolu ni ulutaga. Noda soqoni, mataka ni siga edaidai. Sureta na Yalo Tabu ni Kalou me na vakayacora veiliutaki. Nona loma, nona iserau. O, vinaka vakalevu. Kalou yalodina. Kalou dau cakacaka mana. Vinaka vakalevu. Kalou vakawaka. Masu. Vinaka vakalevu Jisu. Masulaka mada na tolu na ulutaga. Sa kaci vakavei keda mataka ni siga nikua. Sogo na vuravura. Nomu vakanananu, vakanamata vua na Kalou. Na yalomu, vakanamata vua na Kalou. Aleluya. Kaciva nona bukawaqa, nona lumu, nona serau. Vanua me basika kina cakacaka mana. Veivakurabuitaki. Ni da lako mai me da mai qaravi koya. Vakaturagataki koya. Vakalaveta na yacana. Yaca ni bula, na yaca ni qaqa. Na yaca sa uasivita. Na veiyaca kece ga. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Jisu. So na uladavu, loma ni koro, na Vukeleu. So na yanu cake na cudru. So na yanu cake na rarawa. Mosi, tabutu na tao. Vanua e lako yani kina voqa. Ni yau livaliva ni wai ni vosavosa. Kauta yani na bula. Me sereki, vakavesu. Me ra kila ni bula tu e dua na Kalou. Vinaka vakalevu Jisu. Sa oti na nomu masu. Vakavinavinaka vua na Kalou. Vosa vinakataka na yacana. Vosa vinakataka na yacana. Vakavinavinakataka na Kalou. Tiko. Ni sa tiko na Kalou. Mataka ni siga edaidai. Aleluya. Vinaka Jisu. Vakacabori vei keda na soqoni mataka ni siga nikua. Aleluya. Vosa vinakataka na Kalou. Vakavinavinakataka na Kalou yalodina. Se bera vakadua ni sa vakavisau. Aleluya. O, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Jisu. Jiova neimami Kalou. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni Kalou yalodina, Kalou dau cakacaka mana. Ulutaga me cabora vei kemuni, vinaka vakalevu nomuni vakavaka. Vinaka vakalevu Turaga nomuni dau tu vata kei keimami. Nomuni dau rogo masu, sega ni lala na ligamuni me dodo. Ia na veivakabulai, veisotavi. Neimami Kalou ena mataka nikua. Turaga sa cabora vei kemuni na ituvatuva na soqoni. Mo ni laveta, mo ni rokovi, ni vakavaka. Tavutu na tawa, vinaka ni bula, yaco mai na vale oqo. Turaga, na mona livaliva, o era sarasara mai, na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu nomuni vosa na kaburaki, ena retio. Nomuni tamata e duru mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na kauta mai na bula, vakacegu ni veisolevi, ni veisotavi. Sa laveti ira o koya me dokai kina na yacamuni. Vakaoca na veiyalo tani, veiyalo cala. Yalo tawa vakabauta, yalo vakatitiqa. Rusa laivi ena yaca i Jisu. Ciqomi na yalo ni mamarau, yalo ni qaravi Kalou, look forward ni neimami Kalou. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Sa masu ena vakavinavinaka. Cabora vei kemuni na ka kece ga oqo. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vakasausau vakalevu na Turaga. Vakasausau. Aleluya. Lulu vakatakosamu qai tavi koya. Iko vaka se moce tiko ga. Emeni. Sa voleka tale na walu. Eda lako mai meda mai qaravi Kalou. Aleluya. Na vanua ga basika kina. Ni ko lako mai ko ready. Emeni. Ready ni ko vakavinavinaka. Ready ni ko mai qarava na nomu Kalou. Mataka ni siga nikua. Lulu vakatakosamu tale iko sa yadra. Emeni. Veikidavaki tiko. Ena tale ni gone Turaga o Jisu. Ena mataka nikua ni sa kidavaki tu na wekai keimami. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai, mataka ni siga nikua. Ni vakarorogo tu na talatala sere oqo. Iko biuta nomu idabedabe, lululu wavoki mada, taubale wavoki. Haleluya, veikidavaki tiko. Ni laga tiko dua na talatala sere ena mataka ni siga nikua. Sere mai. Vakavinavinaka tale na Kalou. Haleluya. Vakasausau sara vua na Turaga, karua samu sara vua na dabedabe. Ni kidavaka tu ga na matai ni tukuni yalo. Talatala qase Sikulu Malumu, cavutu mai na koro Banikia, na yasana levu o Bua. Nodra lewe ni vale ra vakawati tu vei ira na dina ni talatala qase Eta Malumu. Rua tu na cauravou totoka, nodra isolisoli ena mataka nikua. Era cakacaka vaka full time ena loma ni soqosoqo lotu. Ka veiqaravi vakatalatala qase veivuke ena Suva City Zone. Dua na vakasausau levu vua na Turaga, na sureti koya tiko na mai tukuni yalo tiko vei keda ena mataka nikua. Praise the Lord. Amen. Tou mada vakavinavinakataka vakalevu na Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kalou yalodina. Sa dina. Se bera vakadua ni se bau veisau. Dina kina vei au na Lamentations 3:23. God's unfailing love, fresh as the morning, sure as the sunrise. And I take this time to thank the Holy Spirit for His love and His faithfulness in my life. Au rawa ni yadra cake tale mataka vinaka nikua. Amen. Davo na bogi vaka e dua na tamata mate. Ia ni rawa ni yadra tale mataka nikua, I'm so thankful. Ni rawa ni duri na mataka vinaka nikua. Meu mai vakatusa ga ni Kalou oqo koya e se bera vakadua ni se bau bera. Se bera vakadua ni se bau veisau. Ena mataka vinaka nikua, davo tiko na bogi, voleka na 11 sa taqiri yani na noqu talevoni. Raica ga vaqo, raica ni dua vei iratou na program role sa qiri tiko yani. Au kila sara ga dua na ka qo. Praise the Lord. Vakavinavinakataka vakalevu na Turaga na gauna qai sauma kina qiri. Sa tukuni talatala qase kemuni na lai tukuni yalo i Namukailavo, i Jaere. Matai ni tukuni yalo. Emeni. Dou vakavinavinakataka vakalevu na Kalou ni dou caka na zone meet, na noqu zone se na zone e veikacivi au, e kacivi au kina na Kalou meu veiqaravi kina se na cell group. Au dau qai kaya vei ira na lewe ni zone, na opportunity cava ga e solia vei keda na Kalou. It's a cell group or a zone meet. Ni sa soli mo tukuna na Kalou. Medium, large and small, stand up and testify about the goodness of the Lord. Qo na kena vakavinavinakataka vakalevu na Kalou ni rawa ni duri, meu duri ena mataka vinaka nikua. Meu vakatusa ga ni Kalou oqo o koya e se bera vakadua ni se bau veisau. Emeni. Qo na kena vakavinavinakataka vakalevu na Kalou mai introduce taki tiko nikua niu sa kacivi tiko vakaitalatala qase, veiqaravi tiko na Suva City. Au sa cakacaka tale tiko ga vaka full time. Praise the Lord. Matai ga noqu wasewase ni tukuni yalo ena mataka vinaka nikua. Na gauna era dau sini taura rawa kina tamata, na gauna keda vakaio kina, when we desire to do the things of God. Praise the Lord. Emeni. Amen. Vica na vula sa oti au a cakacaka tiko vaka complex security na Rupes Mega mai Nakasi. Emeni. Amen. Sa lako tiko mai, toso tale tiko ga na veiqaravi na loma ni zone, loma ni soqosoqo lotu da mai toso tiko kina. Sa toso tiko, au sa vakila tiko ga, I can feel in my heart. Na cakacaka ga au dau cakava tu na gauna au se cauravou kina, o yau meu sa lesu mai. Hallelujah. Emeni. Praise the Lord. Niu lai security, niu lai cakacaka i vale ni danisi. yaloqu e vaka e tavutu tao. Amen. Amen. Sa qai vakila tiko e mata ni yaloqu, o yau meu sa full time. O yau meu sa cakava ga na cakacaka au a dau cakava tu ena gauna ni cauravou. Sega ni vakaoti kina. Praise the Lord. Vula tolu sa oti, keirau sa veitalanoa vakaveitini. Au sa kaya, o yau meu sa full time. Au sa vakila tiko e mata ni yaloqu, o yau, vaka vei au, o yau meu sa full time. Praise the Lord. Sa kaci na Kalou, so na gauna eda qai vakadidivaratai keda tale tiko. Rua tiko noqu isolisoli, vakamacalataki tiko nikua. Sa qai kaya vei koya, au sa na full time, au sa mani. Au sa qai cakava dua na digidigi. Vica na vula sa oti au sa mai cegu kina. Emeni. Amen. E sega ni rawarawa vei keirau vakaveiwatini. Praise the Lord. Amen. Baleta ni keda kila vinaka na end of the week, e? Da lako na ATM, ena tiko na ilavo qai rua tiko na isolisoli. Praise the Lord. Amen. Na gauna au full time kina, dua na ka na levu ni vosa. Emeni. Na ka au kaya tiko ni so na gauna ni keda via cavuikalawa meda cakava na cakacaka ni Turaga, e dau veicalati vei ira na wekada. Sa dina. Emeni. Amen. Au sa mani cegu. Au sa qai mai decide-taka o yau meu sa cakava ga na cakacaka ni kaulotu. Emeni. Na gauna ga au full time kina sa matai sara ga e dua ga i loma ni vale. Me wili tiko ga va noqu nana, e taqiri sara na talevoni. Iko sa lialia tiko. Iko sa leqa tiko. Emeni. O rau na gone. Praise the Lord. Amen. Voleka meu vagani vaqo, o rau tu qo. Emeni. Sega na ka au via kaya tiko ni so na gauna keda desire-taka qai dau veicalati na ka e lako mai vuravura. Emeni. Vakavinavinakataka na Kalou na gauna au cavuikalawa kina meu full time. Au sarava, au raica na qaqalo ni liga ni Kalou ni toso sara ga Praise the Lord. Kina neitou bula ni matavuvale. Emeni. Vakavinavinakataka tiko vakalevu na Kalou na mataka vinaka nikua. Vica na vula sa oti e tauvimate na noqu cauravou. Rua tiko noqu isolisoli, koya e ulumatua. Tauvimate o koya. Curu i valenibula CWM. Sa lako yani, vei rua beka na siga e curu tu i valenibula. Tauvimate. Sega ni rawarawa vei keirau vakaveiwatini. Keda sa da kila vinaka. Emeni. Full time. Lako i valenibula. Lako yani lesu mai. Lako yani lesu mai. Na kakana, na kedra. Curu tu i valenibula. Praise the Lord. Siga levu ni Vakaraubuka. Keitou tu mai valenibula, sa taqiri na talevoni, dua na marama, lewe ga ni Zone. Emeni. Amen. Sa qiri na talevoni, sa kaya o koya vei Radini, o kedaru me daru sota mada i taoni. Praise the Lord. Amen. Lako Radini, rau lai sota, qai lesu mai o Radini. Sa volia tu mai eso na toa, sa volia, e yaco mada ga vei na Weet-Bix. O yau mada ga na gauna au cakacaka tiko kina, au sega ni bau volia vakadua na Weet-Bix. Praise the Lord. Sega, na ka au via kaya tiko, na gauna keda cavuikalawa kina meda vakaio vua na Turaga. Na kequ isau na Weet-Bix e tavali rawa. Hallelujah. Emeni. Yaco mai na Weet-Bix, qai kaya mai na marama oqori na toa me kei Joni. Praise the Lord. Amen. Curu ki valenibula sa oti ya, mataka lailai ni siga ya, lako mai ratou na vuniwai, na rounds ni vuniwai. Ko na morning rounds, lako mai sa, lako sara mai na gone yalewa sa mai raica o koya sa rawa ni suka. Koya sa rawa ni suka i vale. Okay. Sa donu. Keitou sa mani vei koya i vale. Turaga vata kei na marama, na gauna keitou sa yaco kina i vale. Sa yaco i vale. Na katakata qai tubu tale mai vei na gone qo. Katakata. Katakata sara vakaca. Veilecayaki tale na yagona. Keirau sa veitalanoa vakaveiwatini, sa kaya o Radini. Na ka qo me complain taki. Baleta ratou sa okay taka me suka mai o koya. Au vaka sega, kua. Se vaka tu ga vaya na veitalanoa, o neitou na levu, koya e qase vei Radini. Sa kaya o koya, o nodratou momo na gone sa qiri tiko mai qo. Tiko sara mai Australia, me ganei Radini. Turaga vata kei na marama, na ka au via kaya tiko ni Kalou qo, o koya dau cakacaka mana. O neitou momo qo, keitou sega vakadua ni dau veitalanoa. Keitou sega vakadua ni dau veitaratara. iVolamata se na qiri, sega vakadua. Ia na siga levu ni Vakaraubuka sa qiri tu mai o koya. Sa kaya o koya vei neitou na levu, sa qiri tiko mai qo te, neitou momo mai Australia. E kaya o koya o Joni me kau i na private hospital. Hallelujah. Na ka kece o koya na qai sauma mai. Praise the Lord. Emeni. Amen. Keitou sa vakarau sara ga na siga levu ni Vakaraubuka ya, keitou sa veikau. Suva Private. Au sa curu tu yani. Dua na ka na, au se qai matai mada ni gauna meu lako i kea. Praise the Lord. Veiraiyaki, matau, mawi. Da raici ira ga na dabe tu kea sa da kila. Vakaicake qo. Ra qai kidacala, talatala tale ga sa curu tu yani vata kei na isolisoli. Emeni. Na ka au kaya tiko na gauna keda vakaio kina, ki na cakacaka ni Kalou. Iko na sega vakadua ni tavoya, na sega vakadua ni o fathom-taka rawa na matamu se na yalomu na ka e rawa ni cakava na Kalou. Keitou sa curu yani, na ka ga e vadomula kina ni neitou momo qo, o koya dau sega vakadua ni qiri mai. Au sega ni kila na cava e vaka kina ya na siga Vakaraubuka ya. Hallelujah. Emeni. Kau via kaya tiko ni Kalou qo o koya e semera vakadua ni se bau veisau. Lako yani, laurai na bili kece, sauma mai o koya. E Beni, sa oti ya. Keitou sa lako mai. Sa keitou gole mai, sa taxi, turaga vata kei na marama. Au sega vakadua ni sauma dua na ka vei na Super Private ya. Emeni. Amen. A keitou lako mai, me keitou sa lesu tale mai i vale. Au sa dabe tu i liu, sa rogoca ga sa vaqo nodratou na levu na gone. Driver, can we go through McDonald drive-through, please? Au sa vaqo, ai. A cava beka sa lai caka qo? Qo me sa lai voli na kedrau na luvequ. Praise the Lord. O yau dau volia tu ga na kedrau jokijokiji vata kei na Joni. Emeni. O tamadrau e sega ni volia vakadua e dua na McDonald. Sa kaya ga o draiva, o neitou na levu. Driver, can we go McDonald? Drive-through. Au dabe tu i liu, vaka sara ga volivoli. Emeni. Sega na ka au kaya tiko ni Kalou oqo. O koya se bera vakadua ni se bau veisau. Emeni. Vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na mataka vinaka nikua, na nona loloma, na nona veivakarautaki, ni rawa ni duri tiko meu tukuna tiko na vinaka ni Kalou. Emeni. Na macawa sa oti, macawa sa oti, au lesu mai na veisiko, noqu ulumatua e kidi tiko, little angel. Kidi tiko noqu ulumatua. Lako yani, au sa lako yani, koya dau suka na 12. Veisiko, veisiko, au qai time taka ga yani na gauna me suka kina o koya. Emeni. Au sa curu ga yani classroom. Sa lai kauti koya mai. Au sa rogoca ga o rau na qasenivuli. Rau marama ni Idia, o rau sa vosa vakaIdia. Au sa kila sara ga, o yau oqo sa talanoataki qo. Emeni. Sa oti au sa qai, sa oti rau sa qai vuki mai. Rau sa qai vuki mai, rau sa qai tarogi au. Excuse me, sir. Yes. Rau sa qai vaqo, you teaching somewhere? Au sa vuki yani vei rau. No, I'm a pastor. New Methodist Christian Fellowship. Oh, praise the Lord. Okay. A qai vaqo, oh, no, because we look at you, you come here every day, you need. Noqu isulusulu, na ka au via kaya tiko na bibi ni keda rairai. Amen, e? Ni da sa na mai lako tiko ni lakolako qo. Praise the Lord. Na ilumu kei na veikacivi sa da bau nanuma mada ga ni da master. Amen. Au sa qai kaya vei rau, orait. Sa qai kaya vaqo nodratou qasenivuli, okay, good we know, eh? Because we will be having an ECEE week for the kids next 2 weeks, in a few weeks' time. We want to ask a talatala to come and preach. Sa oti, oh, okay, okay, I'm free anytime. Sa vaka sara qo, na macawa sa oti, sa vaka tale qo mai o ratou. We need to have your qualification, your background. Amen. Me ratou kila mada ga form 3, kamusu koso. Praise the Lord. Na ka au via kaya tiko ni Kalou o koya e dau via vakayagataki keda, o koya e sega ni via kila na noda cava koso, noda level ni vuli. Ratou nanuma beka dau gole dua na Bible school. E sega sara ga. Praise the Lord. Au vakavinavinaka toka kina vakalevu, so I'm blessed. Na 2005, na gauna mai curuma kina na mission, au train taki. Amen. Groom taki me dua na tamata qaqa. Me kua ni da raica na noqu yasana ca, meu raica tiko ga ni Kalou o koya e se bera vakadua ni se bau veisau. Macawa rua mai qo me na caka kina na ECCE week. Amen. Sa ratou tukuna mai me kau mai na nomu CV, na ka kece vaya, me baleta mo na introduce taki. Praise the Lord. Amen. Au sega ni kila na cauravou ni bai ni ke qo e cava koso sara tu ga. Au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou. Na gauna keda mai cakava kina, na gauna eda dau duri kina. E dabe o doctor, e dabe o qasenivuli, e dabe na vakarorogo, se cava na ka eda na via tukuna yani. Baleta ni Kalou qo, o koya e se bera vakadua ni se bau veisau. Praise the Lord. Macawa rua sa oti. Otioti ga ni noqu veika mo na wasea tiko na mataka vinaka nikua. Macawa rua sa oti, veisiko tiko i Nasese. Praise the Lord. Amen. Veisiko tiko i Nasese. Au se bera mada ga ni veisiko, sa gole mai dua na motoka, dua na lori. Sa curu sara ga yani. Mo sa vakarau tukituki ki na matai ni vale. Sa gole yani, sa kele dua na motoka. Tawase, emeni. Sa vaka sara o koya, ni gole i vei? Au se lai veisiko mada. Au tarogi koya, kemuni? Kaya o koya, au lesu mai na voli wai. Voli wai mai Qaselevu. Koya na vakaitavi na FIRCA. Au sa qai vaka, okay, sa donu. Au veisiko ga vakalailai, au na qai tavitaka ni keri na 1 na kaloko. Au via lai vakarorogo tale ga. Praise the Lord. Amen. Se bera mada ga ni au cakacaka, sa dola vaka na baosi, ko na turaga qo. Rairai lotu vei keitou, draiva tiko. Sa dola vaka na baosi, dre mai dua na 10 dola. Amen. Se bera mada ga ni tekivu na job, sa vuka mai dua na 10 dola. Talatala qase, qai vuki toka na motomoto. Amen. Sega ni kila o talatala qo, ko draiva tiko qo. Na iotioti ni coins e tu vei au, e via 15 cent beka se 30 cent. Sa vagataki mai na bus stand me voli kina e rua na Hex. Au qai taubale tiko yani mo lai veisiko, na baosi sa coka sara tu ga. Lala sara tu ga. Emeni. Au via kaya tiko ni Kalou qo o koya. Praise the Lord. Se bera vakadua ni bau veisau. Emeni. Soli vakadua na 10 dola, veisiko, lesu mai, au lai lako ina Fuka, Vakaitavi tiko kina noda qase levu. Sa oti ya. Sa oti na veisiko sa taro mai noda qase levu. O iko? Iko lako i vei? Au qo sega. Au sara tu ga na job qo. A koya, okay. Tu lako ni baravi. Emeni. Vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na nona yalodina. Se bera vakadua ni se bau veisau. Sa keitou mani gole yani baravi. Sa keitou yaco yani baravi, keitou vakasigalevu. Emeni. Vakavinavinakataka vakalevu na nona loloma kei na nona veivakarautaki na Kalou. E via vakaraitaka na Kalou ni ka dina tiko na ka keda cakava tiko. Praise the Lord. Sa keitou gole yani baravi, sa keitou yaco sara na Dan's Fish and Chips. Emeni. Sa lai voli tu i ke e va na sevu. Praise the Lord. Turaga vata kei na marama, na ka au via kaya tiko na gauna keda, when we desire to do the things of God, iko na tataqe dredre sara ga. Emeni. Sa lai voli tu na fish and chips. Au dau kania tu ga ko tu i Nabukalou, ko vavaku na kena falawa. Emeni. Vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na sigalevu ni siga ya. Sega, dua na ka na noqu marautaka, noqu lai fellowship tiko vata kei koya. Sa dede. Keirau qai lai veitalanoa tu vaya. Emeni. Vakavinavinakataka vakalevu na Kalou, sa oti sa keitou mai gole mai na Mai TV. Gole mai na Mai TV, vakavinavinakataka vakalevu na Turaga. Keirau sa mai dabe tiko sa dua na ka na ka e cakava na Kalou na sigalevu ni siga. Vakavinavinakataka vakalevu na Turaga. O koya se bera vakadua ni bau veisau. Sa mai vakacegataka o koya na koya ni vola. Mai vakacegataka o koya, ka koya, au sa sega ni taqea tale na ka sa lako tu mai qo vei au. Ka koya na ilavo sa vaqarai au tale mai. Au qai kaya vei koya, sega, sega ni vaqarai iko, sa mai jam tale tu ina nomu loma ni kato. Emeni. Vakavinavinakataka vakalevu na Turaga. Bau bless taki tale tu ga. Au bau bless taki tale tu ga mai na siga Vukelulu ya. Praise the Lord. Mai vua na noda qase levu. Emeni. Ko na matai ni noti au bless taki mai kina mai Nasese, dua tani na kena roka. Ko qai mai vodoki au mai TV, e via roka dua tani sara. Praise the Lord. E via kaya tiko, via vakavinavinakataka na Kalou ena mataka vinaka nikua, vakavinavinaka tale ga na nodrau veiliutaki. Drau vakatara tu, veitrustaki tu, sega ni vakabauta, it was never in my mind ni na mai talatala qase tale. Emeni. E mai vakayagataki au tale tu na Kalou meu duri tale vaqo meu tukuna na vinaka ni Kalou, ni Kalou oqo, o koya se bera vakadua ni se bau veisau. Kalou yalodina, se bera vakadua ni se bau veisau. Emeni. Dua beka e dabe tiko, dua beka e vakarorogo tiko ena mataka vinaka nikua, vinakata mo encourage taka nomu bula. Kevaka iko sa tavutu, kevaka iko sa backslide beka. Emeni. Na Kalou e rawata ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakasukata na lagilagi, cecere, na dokai, na nona tiko ena mataka vinaka nikua. Vakasausau vakalevu vua na Turaga na mataka nikua. Lululu sara vua tiko sa qai kaya vua, Kalou duatani na nodaru Kalou. Ena yakavi ni siga nikua. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu na Aisea na kena wase 6 tikina e 8. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, au a rogoca e dua na domo ni a kaya, ko cei meu na tala, ko cei meu na lako vei keitou? Kaya ko Aisea, ko i au qo Turaga ni talai au. Veiwekani, siga nidai, kaya vei keda na iVola Tabu na Maciu wase 19 na tikina e 27. Kaya o Pita, Turaga, keitou sa biuta neitou vale, keitou sa muri kemuni, cava kena isau? Tikina e 29 kaya vaqo, kaya ko Jisu, Pita, kalougata na tamata e biuta na tamana, biuta na tinana, biuta na vanua ena vuku ni tukutuku vinaka, ena yadra ena bula oqo, mai muri na bula tawamudu. Ena yakavi ni siga nikua, tukuni yalo tiko talatala qase sikuli, tukuna tiko o koya, cakava tu ga na cakacaka ni Kalou, sarava o koya na veivakurabuitaki cakava na Kalou, nona bula, nona matavuvale. Na ka e se bera ni sotava, sotava tu nikua, baleta cava? Nodaru Kalou, na Kalou yalodina. Ena siga vinaka nikua, vakasosora vua na Turaga ena siga nidai. Aleluya. Kidavaka tale tiko na bula ni qase levu, dabe tiko vata kei keda ena siga vinaka nikua. Dua mada na vakasosora vua na Turaga. Ni da kidavaki koya tiko na matavuvale. Qase levu, keimami taura na lomamuni, keimami kidavaka nomuni bula, nomuni matavuvale. Ena mataka ni siga nikua. Laga sara vei keda na talatala ni sere ni vakavinavinaka. Sureti keda, duri vata keda mada ga ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou, vakavinavinakataka na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua.